Di hamo kadongan, jumpa musai di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hata ni debata, jumolo wahita martangia. Asini roha madi hamu dohok dame nasian debata mata, dohok nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadario dibuat do sian buku renungan wasiat dohok judul Hohom Hataridaan ni naso parduli. Marojaham mai sian hatani debata di Yesaya 42 ayat 14 sahatu 20 sada dohot pangodol hononna sian Yesaya 42 ayat 20 songonoma didok isi. Godang donian diidaho alai dang diraduti roham. Dibu hape pinggol na duasa alai dang ditangihon. Diam itu emas. Adong hiaed deni sibruri marantika nama dok, diam itu emas. Alai tutu daksai di sude situasi marlaku padohan, diam itu emas. Tarlumobi di situasi naso uhum. Hohom di situasi naso kondusif, boy do hataridani halak naso olo parduli. Adong musedo istilah silent majority. Mabahin hajukaton dohot hageduhon lam mangiburak. Di pardalanan ni Israel, silent majority dirajumi do gabe songon sada hajahaton. Si Yesaya pe dikritik do sikap na songoni. Targuar do Israel nama pitung dohot na somar pinggol. Tutudo songon nanidok ni si Yesaya godang nani ida nasida alai dang diparohahon. Ditarehon nasida pinggolna alai dang marbinege. Oma mabay nasida mauhom di naso uhum. Sude jolma hola mamikiri nariko di bana. Hape dang halomohon debata parsobaon. Moloso di bagasan hatigoran dohot uhum. Parsobaon na hinalomohon ni debata ima hatigoran dohot uhum. Huria dohot halak na porsea, dang boy mauhom molomasa nasitong dohot naso uhum. Mauhom di partikyan na songoni dos doi dohot mangolu di bagasan naso parduli. Dang dihalomohon debata na songoni. Marpanatap tuakan na makarikoton uhum dohot hatigoran, utang tadoih tu debata napuna hatigoran dohot napuna uhumi. Amen. Martangiang mahita. Moliate rohanami diho Tuhan dipakulingi ho hami marhite-hite hatam di partikyanon. Suato mahatami marurat marparbui turo hati-hati nang pikiran nami. Asa hatami nagabi sulu-sulu di pardalanan nami na manogu-nogu mangiring-iring jala mangarahok kami totong mardalan jala mangula di bagasan lomo ni roham saha di homa daging nang toti nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiang hami tuho. Amin. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion. Unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotwa kadongan, ala marhitei. Na dohot dohita mangurupi ulau marbarita na ulirap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate, debatama mangaramoti. Horas.